Mông anai, bơni abih bang met wa, ană tring plơi pla khăp ƀing Jrai New Free, thư kơ ană ƀôn sang ta. Yua anŭn dêh, kâo mông anai mơ̆ng mơnit mông kiăng tơña kơ tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi tuh pơphao ƀơi anih huyện Cư Kuin xã Ia Tiêu anŭn. Tơlơi anŭn dêh ră anai mă mơ̆ng ñu pơtuh anih pơphao ƀơi anih anŭn huyện Cư Kuin anŭn lĕ tui hăng kơnuk kơna Yuan. Ñu tŭ ơ, ñu kơnuk kơna Yuan anai ñu nao phŏng, tơlơi soh ană ƀôn sang ta, tơ čar Mi dih, quốc hội Mi dih, tui ƀuh hiư̆m pă Mi tŭ ơ mơ̆n, kơ tơlơi anai. Laĭ jăk kơ ayŏng pô mŭk kâo ră anai, laĭ jăk kơ jih jang drơi, dŏ tui lăng tơlơi, tui lăng tơlơi mơnơ̆ng mơrang Jrai Free News ră anai. Snăn kâo tui laĭ tơlơi anai mơ̆ng anai. Snăn mơ̆ng lơ 11 mlan 6, thŭn 2023, dŭm hrơi laih gao. Lăm tơlơi tuh phao ktuang anŭn. Snăn ƀuh lăm laih tuh phao ktuang anŭn. Mâo dua tlâo hrơi gao, snăn kơnuk kơna klin ñu mă hră nao čŭt ti kơmpŭt čar gŭm dih, pơnik čar Mi dih. Ñu plĕ tơlơi soh kơ djuai ania drơi, ñu laĭ kơ drơi khủng bố. Snăn tơbiă dah ñu mĭn ai tơ anŭn, ñu srăng ba hră anŭn kơnuk kơna Mi tŭ ư yơh. Kơmpŭt čar gŭm tŭ ư yơh srăng kơ tơlơi ñu ba hưn dah anŭn. Snăn drơi ƀuh, tơ ñu kơdjăp ba mơ̆ jing. Laih ñu ba dah tơlơi anŭn, arăng mơ̆ tŭ ư tơ ñu ôh. Kơ yua dah arăng ƀuh khủng bố si ñu jing. Arăng pia si mơnuih mơ̆ng čar tač rơngiao mơkăn. Ñu nao dŏ tơ lăm čar anŭn, ñu mơkŏ mơjing êpul. Laih anŭn ñu bi rai tơ anŭn, ñu djai anôk lu mơnuih, ñu mơ̆ thâo ƀôn sang anai, mơnuih anai mơ̆ dah mơnuih dih ôh. Ñu čang bi rai tơ anŭn, anŭn arăng pia ñu khủng bố. Ƀing anai arăng lăm wĭt laĭ kơ ñu. Phung anŭn mơ̆ djơ̆ khủng bố ôh. Yua dah lăm čar ƀing kơ pô arăng laĭ, anŭn hơmư̆ sa tơlơi čăk siam dih. Yua laih. Yua anŭn met wa, ih ƀuh laih, kơ tơlơi pơkăp tơdeh anai ruă ruê tơlơi čun, thâo klă, kơ abih bang bruă, tơlơi Hồ Đức Việt anŭn lĕ, ñu mơdah kơ čar Mi dih phŏng tơlơi soh. Mơ̆ng anai tơdah tui kâo tơña ih dơ̆ng, tơdah Mi tŭ ư kơ tơlơi ñu lĕ ta khủng bố anai lĕ hiư̆m pă lĕ. Ană ƀôn sang ta hăng Yuan, ih mĭn. Laĭ jăk lu. Snăn tơdah kơnuk kơna Mi tŭ ư tơlơi ñu laĭ drơi khủng bố anŭn. Snăn kơ ƀôn sang tơlơi anai mơ̆ dưi dŏ đa ƀing ană ôh. Ñu ngă tui si tơlơi ñu thâo, ñu ngă tui si tơlơi ñu čang yơh. Ñu čang biêng biêng, čang djai djai, čang čăm čăm, yua dah ñu pia drơi, drơi jing laĭ khủng bố, phung čang pai, phung bi rai yơh. Arăng hlŏng brơi tơlơi dưi kơ ñu yơh si ñu čang. Ƀiădah anai drơi ƀuh, drơi bi mni laĭ jăk kơ kơmpŭt čar gŭm. Laih čar Mi arăng mâo tơlơi ksiêm lăng klă. Snăn laih anŭn ñu yap drơi mơ̆ djơ̆ khủng bố ôh. Anŭn anai ñu mơ̆ thâo bĭt lăm ƀăm jing ôh. Lăm tơlơi ñu pơčŭt anŭn, arăng mâo hơdră trŭn, tơdah arăng laĭ snăn. Ih brơi hmei nao tơ ala čar dăp ngư dih. Pơdrơi drơi hăng mơ̆ng pia boh blŭ Việt Nam. Hmei srăng nao tơ anŭn, hmei srăng lăng ksiêm arăng điều tra. Čang nao tôm mơ̆ng phung ih mă krư̆ ră anai hĭn. Čang nao tôm mơ̆ng phung tuh phao ktuang anŭn. Laih anŭn dŭm tơ ñu dŏ ƀơi dăp brơi ñu kơbiă jih yơh. Arăng laĭ đối chất, đối diện, ƀu blŭ klă ƀô̆ mơta yơh. Ba mặt một lời, čang thâo nguyên nhân kơ bruă anŭn si ngă tơlơi ñu jing. Snăn ñu wĭt laĭ anŭn ƀiădah ñu laĭ thời điểm khá thích hợp ôh. Ƀiădah yang ngă ñu lŏ bi găm hĕ. Anŭn drơi ƀuh tơlơi ñu mơdăp tơlơi soh. Anai drơi laĭ Yuan ñu yua ƀu blŭ anai. Vừa ăn cướp, vừa làm làng. Ngă tơ ñu mơ̆, bi rai tơ ñu mơ̆, laih bi djai drơi tơ ñu mơ̆, ƀiădah tơ ñu mơ̆ lŏ ngă anăp čŭt drơi. Anŭn čang ngă bruă tơ ñu mơ̆ brơi ôh. Anŭn drơi ƀuh ñu mơdăp tơlơi soh. Tơ tlôn anai drơi ka lŏ thâo hơdră mơ̆ng anai anăp. Si arăng srăng mă bruă hăng tơ ñu, čang ih čang dŏ tui lăng nanao. Ok, yua anŭn bơni ih lu, anŭn bơni kơ abih bang met wa ih mơ̆ laih, tui anai ruă ruê, kơ tơlơi anai tah klă pơmă, kơ tơlơi anai. Yua anŭn anai abih bang bruă tui hăng tui ih ƀuh, pơñen kơ pran jua kơ ană ƀôn sang ta anai lĕ. Mơ̆ng anai pơ anăp blan tơpăn anai. Hmâo ƀing čar tač rơngiao kiăng trŭn tui duah tui sem rĭm tơpul, yua anai, ană ƀôn sang ta mơ̆ pơkual anai lĕ, arăng kiăng tơña. Ta dŏ hăng Yuan, ƀôdah tơlơi soh ta anŭn. Djơ̆ mơ̆, Yuan lĕ ta soh tơ anai. Anŭn anai ñu tui ih mĭn. Tơdah ih dŏ Việt Nam lĕ khĭn mơ̆, ană ƀôn sang ta hiăp đĭ ƀơi anih, ƀing tơpul arăng dŏ hyu hyu trưng anăp anai. Blan 10, blan tơpăn anăp anai dŏ, tơpul anai. Anŭn ai, drơi ƀuh. Tơ mông anŭn anai drơi srăng thâo. Hŏng arăng srăng tôm, laih hŏng arăng srăng mă bruă. Tơdah arăng tôm, hŏng gŏ sang pô găn tơlơi truh dih anŭn. Mơ̆ arăng srăng nao mŭt ti war mơnă dih, arăng srăng êmuh, arăng srăng kơña klă. Pô găp djuai drơi, dŏ tuh phao ktuang dih anŭn yă tơlơi tơ ñu čang. Ƀiădah yă tơlơi tơ ñu ngă tơl truh mơsĕ si snăn mơ̆ lŏ dưi ư an ôh. Mông anŭn anai drơi srăng thâo. Yua anŭn tơlơi anai dŏng ta ƀuh tui ih pơmĭn. Anai ñu Yuan ñu brơi mơ̆ tui hăng ñu ƀuăn drŏng, tui hăng Bộ Ngoại giao Việt Nam, Phạm Thu Hằng, laih dơ̆ng sơkai Võ Văn Thưởng. Ñu ký, ñu anăp anai ñu kiăng ký, ñu brơi mơnuih thông tin tự do báo chí anai. Trŭn hyu bưp ƀing UNHCR kiăng trŭn hyu bưp djăp mơnuih anai ñu anăp anai ñu thực hiện mơ̆ tui ñu ƀuăn. Laĭ jăk ayŏng lu. Tui si kơ ƀuh lăm dră ih lăm anai. Ñu mơ̆ mơi lăng nao ti ngă ôh. Kơ yua dah ñu nao kơčŭt laih, kiện laih drei ti quốc tế dih. Kiện laih drei ti kơƀut čar gŭm dih. Sĭt ñu lŏ dih ngă kơ tơlơi anŭn. Tơdah ñu laĭ tự do ngôn luận, tự do báo chí. Laih anŭn arăng srăng ba mơnuih arăng srăng lăng ksiêm điều tra drei laĭ. Arăng srăng êmuh kiểm chứng drei laĭ. Srăng nao duăm từng đối tượng. Tơl anŭn drei srăng thâo sĭt. Ƀiădah tơdah ñu mơ̆ brei ôh tự do ngôn luận, tự do báo chí, ñu mơ̆ tŭ ư kơ dră anŭn. Sĭt arăng thâo dră dih brei tluôn lăng klai tuh pŏk tuang anŭn. Mơ̆ng dră ñu mâo, mơ̆ng phŭn ñu mâo. Snăn mơ̆ng anŭn drei srăng ƀuh. Yua anŭn mĕt wa, ih ƀuh laih kơ tơlơi anai thâo đa đah klă kơ lu tring, yua anŭn anai lĕ arăng kơñăm lĕ kiăng trŭn lăm blan 9 anai ñu lĕ. Ƀing thông tin báo chí lĕ ƀing pul biă prŏng ñu yua ƀing UN. Kiăng trŭn rĭm rơma boh kwar anih tơpơngư đah. Yua riêng kơ anih kơ riêng Dak Lak ñu yap điểm nóng. Anŭn tơlơi điểm nóng lĕ arăng trŭn anăp anai lĕ ƀu djơ̆ sa boh phái đoàn ñu hmâo 12 čô ôh, 14 čô ôh, ñu hmâo 28 čô. Kiăng trŭn ƀơi anih Dak Lak. Ƀơi anih Kon Tum, Gia Lai, Lâm Đồng, Đắk Nông. Ñu trŭn mơ̆n, ƀôdah ñu trŭn kơ arăng ñu yua thông tin ƀing, ñu mă yua thông tin đôč. Ƀing pă người dân bản địa anŭn phản ứng kơ tơlơi pơhiăp. Laih dơ̆ng tui ih ƀuh. Ƀing mơnuih čar Prăng, kiăng hội thánh Vatican trŭn ƀơi anih čar Hà Nội lĕ. Anăp anai, ñu ƀĭt hăng ngă sang jơnum prŏng ƀơi anih thành phố Hà Nội lĕ. Hiư̆m pă tui ih ƀuh. Ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi rơngai mơ̆n, tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng ñu sơkrư̆ hloh anai dơ̆ng, tui ih mĭn. Tui si tơlơi ƀuh ñu, mơdê ƀing pul tơlơi đaŏ, mơdê ƀing tơlơi tơƀuh mơ̆n. Tui si pul tơlơi Vatican ñu dŏ tơlơi hội thánh Công giáo. Ƀing tơlơi ñu dŏ ngă sat kơtang hĭn kơ drei anai, anŭn jing tơlơi Tin Lành drei laĭ ƀĭt. Tơdah kăt dŏ ñu pia Tin Lành mơdê mơdê anŭn, mơdê pul mơdê mơdê anŭn, mơdê mơ̆n. Snăn drei ƀuh lu mta tơlơi truh, tơlơi đaŏ, ka hmâo tơlơi êngiê ôh. Ăt dŏ lu hlŏng tơlơi tŭ juă, tơlơi ngă sat. Sĭt sĭt mrâo anai, ñu mơčua hăng bruă mrâo anai. Ñu iâu phung ding buăl Aê Diê, phung khua pô pơtô, pô pơtô. Ñu iâu êmuh gơ̆ ti triăk ƀuôn, laih anŭn ti krĭng. Ñu gŏp ƀĭt anŭn ñu laĭ ti gơ̆, mkŏ mjing tơlơi đaŏ, mơdê pul anŭn, ñu laĭ ti gơ̆ mâo tơlơi mkŏ mjing rup dơ̆ng FULRO ñu laĭ. Sĭt sĭt dua rup ñu laĭ, đội lốt ñu laĭ. Anŭn anai drei ƀuh, tơlơi đaŏ, ka hmâo tơlơi êngiê ôh. Ƀiădah bruă tơ ñu trŭn, mkŏ mjing anŭn, tui si bruă pul tơlơi đaŏ tơ ñu, drei kăn dưi thâo lĕ. Yua laih. Yua anŭn mĕt wa, ih ƀuh laih, kơnơ̆ng mơ̆ tui thâo krăp kơ tơlơi Cộng sản Việt Nam, ñu kơnơ̆ng lợi dụng đôč. Bất cứ nhân quyền ñu lợi dụng, mơ̆ng tôn giáo ñu lợi dụng, pih pang các thứ vân vân. Tự do thông tin, tự do báo chí ñu lợi dụng hại. Yua anŭn tơlơi anai, pih pang mĕt wa, ayŏng adơi kơmơi tơlơi tlaih čun, tơlơi ruă ruê. Tui hăng ayŏng adơi tơlơi ta ta. Tơdah ta ƀu ngă, tơdah ta ƀu pơdah ôh, anai sĭt nik. Ƀu dưi sa mta tơgŭp ôh hăng phung roh anai. Yua anŭn lu ayŏng adơi mĕt wa khua mduôn ta. Ră anai, tơgơ̆n lu tui ayŏng adơi ră đa lĕ pôl dih ta djơ̆, pôl dih ta djơ̆. Laih dơ̆ng, ta tơgơ̆n kơ Mi yơh, bruă ta kiăng yơh. Tui hăng tui ih mơ̆ ayŏng adơi ta lĕ. Ih kơnơ̆ng ngă ôh ih ta djai. Yua dah Mi ñu thâo yơh, mơ̆ng thŭn 2001. Tơdah ta ƀu ngă ôh, hiư̆m pă bruă ta jing. Tơdah ta ngă, hiư̆m pă bruă ta jing. Yua anŭn tơ ih mĭn ană ƀôn sang ta hiăp kơ ñu lĕ kiăng tơgơ̆n kơ Mi krao tơ. Hiư̆m pă tơ ih mĭn. Lĕ čăk ta ƀu kiăng ngă. Mâo sa tơlơi ƀuh yua mĭn dih mơ̆. Hlăm bruă anai drei ƀuh yơh. Tơ anŏ mâo tơlơi tui pa, tơ anŏ anŭn mâo tơlơi blŭ pơdơ̆ng. Tơ anŏ mâo tơlơi lĕ čang êngiê, tơ anŭn mâo tơlơi djai yơh. Snăn hlăm tơlơi êngiê, ƀu hmâo pô dưi brei kơ drei ôh. Kơnơ̆ng drei pô ih tui duah. Snăn hlăm tơlơi êngiê, ñu mâo tơlơi djai, ñu mâo tơlơi êngiê. Snăn hlăm tơlơi êngiê anŭn, drei čang êngiê sa boh čar, ƀu hmâo pô čar dưi nao ba kơ drei tơlơi êngiê anŭn ôh. Ƀă tơdah drei kơnang kơ Mi tŭ, kơnang kơ Prăng tŭ. Prăng ñu mâo hơdră Prăng mơ̆n. Arăng mơ̆ dưi ôh, nao plah mă, arăng mơ̆ dah arăng blah kơ lăn čar drei pô. Arăng soh hăng tơlơi phiăn kơ ƀut čar gŭm tơdah arăng ngă snăn. Snăn kơnơ̆ng drei kơnang kơ drei pô yơh, drei ngă drei pô, drei mâo tơlơi dưi. Snăn drei ƀu hmâo dưi ba tơlơi êngiê kơ pô anai kơ pô adih ôh. Drei čang tơlơi êngiê, drei ngă yơh. Yua anŭn mĕt wa, ih ƀuh laih, pih pang bruă ta ngă ăt ta hmâo. Ƀu hmâo pô hlơi Mi, ñu hmâo mơ̆ng rơbeh ôh ih. Kiăng ngă ƀơi kơ ta, tơdah ta ƀu gum gôp, tơdah ta ƀu pơdah, tơdah ta ƀu hil kơ Yuan, ƀu hmâo pô hlơi ngă ôh. Yua dah ană ƀôn sang ta anai lu dŏ črông lan. Ta tơgơ̆n kơ Mi, Mi thâo yơh bruă ta. Mi ƀu hmâo rơbeh ôh. Yua anŭn blung hlâo, ta khŏm nao hlâo yơh. Arăng thâo kiăng tơlơi. Khă dah Mi hmâo tơlơi dưi tơ mơ̆, khă dah Prăng hmâo tơlơi tăng tơ mơ̆. Ta ƀu nao, ta ƀu gum gôp, ta ƀu pơdah ôh, ta ƀu hil kơ Yuan. Hiư̆m pă arăng thâo păt kri kơ ta. Yua dah ta ƀăng lăn ala anai, arăng yơh mơ̆ng tơlơi phiăn quốc tế, arăng huĭ mơ̆ soh tơlơi phiăn. Tui hăng Yuan ñu áp đặt kơ tơlơi Mi hiư̆m pă, không được can thiệp chuyện nội bộ của nhau ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn hơnai ñu lĕ không can thiệp chuyện nội bộ của nhau, ƀơi Trung Quốc mă đảo Hoàng Sa Trường Sa ñu yơh pơyơr păng kơ Mi mơ̆n. Tui ih ƀuh anai hiư̆m pă. Anŭn anai drei ƀuh tơlơi čang tlao. Čang tlao hmâo mơ̆n tơlơi phiăn Yuan anai. Ñu laĭ drei yơh mă ngăm hăng Mi ñu laĭ. Drei yơh dŏ hăng Mi, tui Mi, Mi čŭt čur ñu laĭ. Ƀing ñu lĕ, yua tơlơi ñu nao mă kơ ngăn hăng Mi. Brơi Mi gơ̆ mgang tơlơi plao sĭ Hoàng Sa anŭn. Yua ñu mơ̆ nao ngă kơ ñu pô đăm jơh kơ Mi ôh, đăm kơkâo kơ Mi ôh, đăm brơi Mi mgang ôh. Nao ngă mă ñu pô yơh. Anai ta ƀuh tơčăng tlao dih ta hmư̆ snăn. Anai lĕ klăk jing ƀe wai jing ôn dih lah. Blŭ kơ ñu, blŭ kơ drơi jing djŏ kơ ñu pô. Yua anŭn mĕt wa, ih hmư̆ laih kơ ayŏng adơi gơmơi ruă ruê, anai hlâo abih mông laih, mơi hŏk mơak kơ ih lăng ayŏng adơi gơmơi mơ̆ng mơnit mông, mơi ruă ruê lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi mơthưr.